Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja Novemboror 21 tarík, 2025. Miyo TVr torfóttu añí onorar bái Solman. Onora ze honó kiyattún Miyo TVt hóboriya mocowara dibar tákile 01894023106, ei lombor ibár mazé Imo ya WhatsApp or zoriya dit faribá. Onorar awazoré hefazot gora zaibou, incáallah. Ehónor thaimot Arkan raijjor mazé hókumot goré dún óilde terrorist Mog bagi hodún, zun Ruáingar azibonor ducmon, zune Ruáingare becabeci zulum goijjé, jenosaid goijjé, Ruáingar noujuwan ólore kotol goijjé, Ruáingar maiyafuaindóre bolotkari goijjé, zun Ruáingar ducmon agó accíl, iyó asé, sámmo tákibo de héen dahá zar. Ehón hotá óilde, e terrorist Mog bagi hodún cúde Ruáingar ducmon de noó, ehónor thaimor mazé dahá zar de, e Mog bagi úne Bangladec Bormar border side elakar mazé ze honó torika loi ekkán ocánti foida goríbar kucíc gorédde héndilla dahá zar. Zeén niki yíantu noya gorí ekkán news viral óiye de, terrorist Mog bagiye Bangladecór hé saide drone salaiyóre Bangladecór BGBr hál haliyot tahkikat goríbar kucíc gorér. Yárbade Bangladec Bormar border side elakar mazé honnót ki ki asé, hondi fot asé, hontú gair kanuni ham gorá zai, endilla zaga ókkol saádde endilla ekkán news viral óiye. Goto haliya bicíbbar din, dinor 12 baijjé de hétunot Bangladec Bormar border side elaka 35 lombor filiyarottú loi 38 lombor filiyar foijjonto e zaga yíanor mazé drone solaiye buli Gundum elakar maincé deikké de, hé mutabek zana giyé. E drone ún Gundumor elakat asé de, Zangir siyarmenor baganot adde, acefacor zagar mazé uijjé buli elakar maincé deikké de, hé mutabek zana giyé. Ehón hotá óilde, yían to Bangladec, eçé to Mog bagir drone solonor zaga no. Eçé ká Mog bagiye drone solar? Tóile buzá zadde Mog bagiye ze honó torika loi Bangladecór hé saide ocánti foida goríbar kucíc gorér. Yárbade border side elakattú gair kanuni ham goríballá, yárbade Bangladecór hé saidottú gair kanuni torika loiyóre háiddo wagera Bormar mazé Arkan raijjor mazé far goráibar kucíc goríballá rasta wagera tuadde héen buzá zaibou. Miyo TVr torfóttu Bangladecór hókumotoré hámica aroz gorí zair, onora Bangladec Bormar border side elakare zobordostir sáte nozorot rakón. Kiyá buli hoilé, e Mog bagi hodún, íba uggúa bagi hókumot. Ún Arkanor mazé hodin thiki faribó, yíanor honó guarantee nái. Ze honó cómot úne Bangladecór hé saidot asé de atongkobadi Mog ókkolor loi, hás gorí hoitó sailé PDF, Kuki Sing, únor loi miliyóre Bangladecór mazé hámla gorí fare. E hámla yíanor mukabela goríballá Bangladecór hókumotottún yaloti toiyar táka foribó. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu.